Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 25 tarík Septembor 2025, bicibbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani, Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé e zalem terrorist Mog bagi ar dé Mog bagir midiya ehón fool ói giyé goi. Ítara moidan cúdiyaré ehón intanetot, midiya, social midiya, onlainor mazé endilla gorí ai giyé goi dé Rohingyar fisali. Ehón ehón nuwa ar uggúa propaganda midiyar mazé cúru goijjé dé, muhajirin Rohingya kemor mazé endilla hodún Rohingyar bútore manúic asé, ziín Musolmanor hátiyaror dhai ókkolore modot gorédde héndilla, mocuwara dedde héndilla, ar UN loi foijjonto miliyaré ham gorédde héndilla hodún ulama ókkol ar hítarar fúañti aró kissú endilla manúic asé, ziín hámica endilla golot ham ókkol goráibolla buliyaré muhajirin Rohingya kemor mazé manúic ókkolore uskai dedde hén hoi endilla hodún jútha misá propaganda ókkol gorér, ziín sailé ajib lage. Ehón e zalem terrorist Mog bagiye ki goríbo, ki hoibó, hás gorí tará nizoré nize buzí nofarér. Kene hoódde, NGO ókkol loiyaré foijjonto miliyaré hás gorí Rohingyar hátiyaror dhai ókkolore endilla modot gorér, himayot gorér. Ar motto hoódde, muhajirin kemor mazé manúic ókkolore dola goríyaré hoódde Mog bagir loiyaré, Mog ókkol loiyaré hámla goró, ítarar loi fait goró hén hoi manúic ókkolore uskai der hén hoi endilla kissú manúic ókkolor nam nodóri icára di zikir ókkol gorér. Ar eddáhottú hoódde endilla ICC, ICJ mazé Rohingya ókkolore Bormar hókumote 2016-17 mazé nosol huci jenosaid goijjé, insáf diyé, ehón foijjonto insáfor dawa nogorér. Iín buzóna táibolla aró misal dedde Afrikar tinnán dec, éçe bútore Burkina Faso, mochhúr nuwa uiththé dé raza Ibrahim Traorér fothu loi ar hítarar namoré estemal gorí goto hoddin age ICC, ICJ kiyólla banaiyé dé, ítara ehón foijjonto honó insáf loi di nofaré. Íinoré dolil diyaré endilla hodún halotoré e zalem terrorist Mog bagiye muúntu aní uskai der thaim ibár mazé hás gorí Bangladecóre ar Bangladecór armire ilzam lagai, ehón bordaror mazé bordar gard fulic ókkol óiti ziín Mog ókkol asé hítararé dabaibolla, ar ziín hóraf Musolmanor dhai ókkol hátiyaror asé hítararé hás gorí modot goríbolla buliyaré endilla kissú hálot ókkol gorér, ziínor zoriya elakat hás gorí bordarot Arkanor mazé asé dé manúic ókkololla bicí hótara hén hoi bicí bicí propaganda ókkol gorér. Iínor juab nodonor mazé hámaka hók noóileyo hókkor dháke dháke zagói, nizam mari tágon yián bicí hótara cis. Tolla hás gorí e zalem terrorist Mog bagir fottí hotár juaboré zetaráre hétab goríyaré hoódde asé Rohingyar hátiyaror dhai ókkol óti ar political wing ziín activist leader ókkol asé, ítararé óti endilla thaime thaime fottí ekkán sówalor juab ehón ehón hítara buzé dé language or mazé doonnán Rohingya ókkololla buliyaré bicí zorurot óiye. Ehón ehón Rohingya koumor bútore hámicar dóilla ze honó ekkán bála wokto mouka ailé híyanor mazé afosor ektilafor mazé dhufi zagói, ducmone ducmoni óti ar ducmonor tamam sazic ókkol, ítarar moksod ókkol ekkán ekkán beggúlun fura gorí féle nizamor sáte Rohingya ókkolore afosor mazé ezzon ar ezzonor fisá lagai diyaré. Ehóno Rohingya koumor samajor bútore héndilla hálot ókkol soler, ziyánolla ducmon age zargói. Rohingyalla wokto aileyó, mouka aileyó, Mogor gúmor mazé hámicar dóilla félai der thaim. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti óiye dé Mongdur uttore Rohingyar freedom fighter adde e zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé bicí dóilla mamla ókkol soledde híin Mog bagir midiya óti ar Rohingyar samajor mazé bicí dóilla hotábattára ókkol lagatar uçát asé. Yárfore ehón ehónor information groundor local report mutabek Mog bagiye ziín jútha dawa ókkol gorér Rohingyar freedom fighter loi mukabelar mazé edún ítararé nuksan goijjé ar Bangladecót dáiye goi héndilla hoiyaré ziín ókkol gorér, iínor bilkúl honó hákikot nái. Hodún propaganda, jútha misá Mogor midiya ókkolor mazé hámicar dóilla gorát asé dé. Ehónor local report mutabek mamela ehón tíai giyé goi, Mog bagi ze sáidot accíl gaib ói giyé goi. Yárfore Rohingyar freedom fighteror dhái ze sáidot accíl, hítara yó alok sáid ói giyé goi. Ehón foijjonto zaga ziyánor mazé larái soillíl, yíanot háli ói giyé goi. Ehón dunó torfóttu honó maramari ókkol ar ehón foijjonto nosolér. Ar zeéñtte maramari soillíl, héeñtte Mog bagittú nuksan óiye dé hín baade Rohingyar freedom fighterottu duizon fighter ókkol ende duk faiyé dé héndilla asé dé. Yárfore beggúlun sóiyi salamot asé dé yíano local report zana giyé. Yár baade yó húciyar tagon ar Mog bagiré hámica uáno zanon dé. E zalem Mog bagi Mog zatir liyaré noforot gorón, yián Rohingya koumor imanor hissá dé híanoré fottí ekkán cisottú taráre mesej ar sobok don, yiáno Rohingya koumor fottí zonor. Asóli nosóli Rohingya koumor pehecán, hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuñí zodi ducmonoré sini faijjó dé óile oddók larái jiti giyó goi dé, yián buzílo. Zodi tuñí nizor zatoré, nizor apnaré sini faijjó dé óile fura larái jiti giyó goi dé, híanoré yó buzílo. Motolob, Rohingya koumottú zorurot óiye dé ducmonottú aró nizor zatoré sinon, nizor koumoré sinon. Zibáye ducmonottú aró nuksan gorér, ducmonottú aró zulum gorér híbaré. Yárfore arekkán zoruri hóbor, 2025-or 80 baror UN Assembly salana jalsa hámica fottí bosór Amerika New Yorkor mazé fura duniyai ziín UN-or matahate 193-gán dec asé, beggúlune duniyair etebare beggúlunottú aró dhoóñr idara UN Assembly yiánot zaiyaré nizor nizor insáf ókkol de, yárfore duniyair insáf ókkol goríbolla bóliyaré héndilla nizor nizor boyanoré raké. E bosór 2025-or UN Assemblyr mazé Rohingyar mutallek gelde 6 mac lótiyaré ekkán kucíc accíl dé, Bangladecor ehónor raza advisor Dhaktor Muhammod Yunusor mustokil Rohingyalla nomainda banaiyé dé Dhaktor Holilur Rahman ar Foreign Minister Touhid Hussain, hítarar team aijja 3 din lóti óiye foóñiccé goi. Héndilla 30 tarikor mazé Bangladecor torfóttu UN Assemblyr mazé Dhaktor Muhammod Yunuse hétab goríbou. Yárfore Rohingyar mutallek e bosór main issue hísafe raikké, ziyánor slogan headline lagai diíl dé, ebaror UN Assemblyr mazé Rohingyaye nizor hotá nize hoibóu, héen hoiyaré hoóil dé asé, ziyán Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé gelde 6 mac lótiyaré intizam goijjé, ar héndilla ekkán Rohingya ókkolóre acá diíl, e acá hían loiyaré Rohingya ókkol becá-becí mutmain ar kucícor mazé accíl nizor hotá nize UN Assemblyr mazé hoibólla bóliyaré. Mogor ehón foijjonto hían honókkantu muhajirin Rohingya kemottu Rohingya ókkol mustokil New York UN Assemblyr mazé aibólla bóliyaré ehón foijjonto mouka no. Ar Bangladecor torfóttu UN-or matahate muhajirin Rohingya ókkolólla zimma asé dé, RRRC-r team ó foóñsibar korib korib óiye, mogor Rohingya tái giyé goi. Afsús yián hás gorí Rohingya ókkolólla bóliyaré. Híanolla duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boinain zetará online or mazé media, social media estemal goré, ítarattú ekkán awaz tulón bicí zorurot óiye, kiyólla duniyar mazé hórkot nogoillé honóttor mazé borkot noó. Ehón ehón UN General Assemblyr mazé hás gorí dekór beggúlune ziyán Folostinor mamela asé, ar Israile zulum gorédde yiánor uore UN Assemblyr mazé endilla ekkán mozbut awaz óiye, ar endilla hodún himayot óiye, tarár oddók ham e bosór UN Assemblyr mazé óizargói. Yían beggúlun kucícor zoriya óde, hétolla hás gorí Bangladecór muhajirin Rohingya kemot óti duniya bóror mazé fottí ekkán decót endilla eggúa protect, endilla hodún awaz tuló, online or mazé ziínor zoriya UN Assemblyr mazé Rohingyar torfóttu muhajirin kemottú aái nofailleyó, mogor UN Assemblyr mazé Rohingyar issue añzizar goidé híanoré arekbar taza óibolla bóliyaré duniyar nozorot sukót foribólla endilla kessú kucíc, endilla hás hísafe soledde asé, ziínor zoriya kafi bicí noóibou. Hítara endilla mouka yó faiyé, íin óibou. Ar ziín sairzon UN UNHCR or torfóttu ehón lóti mitin híbar mazé UN Assemblyr mazé uçíbolla bóliyaré mouka faiyé, híine kafi noóibou, kiyólla hítara age lótiyaré UNHCR UN or matahate taráre zeddúr advice diyé ar taráre hoibólla bóliyaré Zin zin diyé íin íin hoói faribóu dé, yárfore homos hom ehór duiyór hoói failleyó zinor zoriya kafí noóibou. Ar hítararé hás goríyaré ziín ehón ehón muhajirin Rohingya kemor mazé bajet lager, yá repatriationor, yá héndila oinno oinno taalim, héndila héndila kemor mazé oinno mamala macarat ókkolor mutallek hoibólla eddúr taráre opportunity diyé dé. Hás gorí oinno mikká bekar afosor mazé ektelaf gorá, fitna gorár mazé ze thaimgín zaya ói zargói, híin zodiyaré e kessú hórkot onlainor mazé ehón UN Assemblyr mazé Rohingyar mutallek orot tobkar issue uçíbolla bóliyaré kessú hórkot goillé, incálla biiznilla, kessú no kessú homos hom Rohingya koumolla duniyabi faida óile óibou. Yárfore bidecor hóbor, UN General Assembly soledde ibár mazé lagatar ehón foijjonto Folostinor himayotor mazé bicí decor raza ókkolé nizor nizor boyanor mazé hotábattára ókkol hoór. Yárfore lagatar ehón foijjonto Folostinoré toslim gorár dec ókkol boçát asé. Héçe bútore UN Assemblyr mazé foóila din cúrur mazé Folostinoré toslim goijjé dé Frans, Fransor raza Macrone. Arekkán hotá ehón ehón soledde UN Assembly event ókkolor mazé hoói diyé. Yían óiye dé Amerikar raza Donald Trumpe monzakká ham, monzakká hórkot, monzakká hotá ókkol ziín UN Assemblyt hoór, iín beggúlonoré maf diyaré hoiyé dé ki, Fransor razaye tottú zodi Nobel Prize olla arzu lagedde óile tui foóila Gazzare laráittú basa, larái tíya gorá fera. Motolob, Donald Trumpe nizor boyanor mazé Nobel Prizeor arzu gorédde, Nobel Prize magedde, híanor juwab diyé dé. Yárbaade goto 2 háfta age lótiyaré Global Samudra Flotilla e tehrik ibá goto 2 háfta lóti óiye dé Gazzar mazé modot foóñsaibólla bóliyaré 44gán decór takriban 50cán foijjonto jaáñs loiyaré rowana óiye, ar jaáñsor mazé lagatar hámla ókkol gorát asé. Ítara ehón foijjonto Gazzar mazé Folostinot foóñsi nofaré, mazé maijja doriyar mazé ekmatro tufane nuksan goijjé, yárfore yó sofor jari raikké. Ehón e zalem Israile drone loi oinno kúfiyator uore jaáñs íinor mazé hámla ókkol gorédde asé, ziínor zoriya kessú kessú activist ar kessú kessú endilla zimma ada gorédde flotillar manúic ókkolor hóbor nofadde endilla international media ókkolor mazé asé. Hétolla bóliyaré ehón Spain adde ar Italiyaye nizor decór boro boro security jaáñs ókkol ziín military loiyaré bair gorí diyé, ítararé hefazot goríbolla, zetará Gazzar mazé emdad foóñsaibólla bóliyaré nizor zanoré forwa nogoríyaré beci issá geir musulím ókkol ar kiristan ókkol hítarar tehrikore kamiyab goráibolla bóliyaré lagatar tará duniyai bórot taráre support goríbolla ar hás gorí social mediar mazé taráre himayot goríbolla iín aros gorát asé. Ei hísafe ehón foijjonto hítararé himayot goríbolla ódode geir musulím dec ókkol doriyar mazé lami giyé dé yíano Al Jazeera hóboror report mutabek zana giyé. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum.